Ya kalay 20 жылдықтарын жақсы өтті ме? Айтсай қызықтарыңды. Әйелдермен келген шығар бәрі, иә? Келді ғой, әйелдермен келгені бар, әйелдер сүйгені бар. Біраз ажырасып кетті. Қыздарым біраз байдан айтқандар бар ішінде. Енді өмір ғой, тағдыр ғой, мен дейсің бе? Өліп бір сүйсе құлай сүйдім. Ойбай. Егер бақ мен. Неге? Е, қойшы, тек қызық емес. Кісі бәрі өзгеріп кеткен кластастар. Баяғы кластастар жоқ, ашылған. Мен аға кен өзгермеген. Ішіндегі екі ақ көңілі. Ана Толикті білесің ғой, Толик? Иә. Екі аттың басы қосып оқи алмайтын адам мектепте. Иә, иә. Мен білемін ғой, беташарда. Беташарда жүр ғой, палатасы. Иә, иә, иә. Қыз. Бизнесмен ба, бір бөлек өткен екен, сөйлемеді ғой. Қойшы. Мәссаған. Бизнесмен болып өткен. Сол екен. Чумадан чума. Мектепте чума тұр. Маған сөйлемейтін ғой. Я кім шығам? Кете, пикер. Негізі тізім бойынша біздің дастарханда тұрған ғой. Келіп та бүйтіп бізге бір бір қарады да, басқа дастарханға отырған деп кетіп барады ғой. Қойшы, сендер мен отырған жоқ па? Сөйтсем көмір базарының директоры соны көтере алмай тұр ғой. Көмір базардың? Көмір базарының директоры екен. Мәссаған, қыстың күні көмір сұрайық та барып. Қыста қатып қалсам да бармасын оған. Чумо ғой. Е, баяғыда қандай чумо еді? Әлі сол чумо. Жаманнан жасамаған чумолар. Жаным, сен қашан сөйтіп чумо болар екенсің, а? Немене? Сондай қап қара джип мініп қашан сенде солар сияқты чумо болып жүрер екенсің, а? Ө, мен өйтіп байымап қойдым ба? Осы мен шүкір дәлелдісімді мен чумо болмаппын да. Айтады екенсіз.